Það er mikil auðlind að skapast í skógum landsins og það er forréttindi að geta farið í eigin skóg og sótt sér timbur, staura eða eldivið. Skóginn þarf að grisja eftir því sem hann stækkar. Efnið sem fellur til við grisjunina má til dæmis nýta sem orkugjafa. Skógareigandi sem ekki býr við hitaveitu getur lækkað húshitunarkostnaðinn mjög mikið með því að nota eigið timbur til kyndingar. Og þetta er kolefnishlutlaus orka. Fyrst binst kolefnið í skóginum og svo losnar það aftur við brennsluna. Þetta er lerki og 15-17 ára gamlum lerkiskógi sem við erum að kljúfa fyrir næsta vetur. Meðal heimili notar 25 rúmmetra á ári af eldivið til þess að hita húsið. Það dugir því að grisja 1 hektara af 25 ára lerkiskógi til dæmis til þess að uppfylla þessa þörf. Vinnsla eldiviðarins verður einfaldlega eitt af verkunum á bænum. Þetta má gera milli annarra verka og þarf því ekki að vera aðkeypt vinna. Í þessum stæðum hér eru 6-7 rúmmetrar eða fjórðungur af því sem að þarf. Skógræktin sem gefur eldiviðin þarf þó að vera sjálfbær með eðlilegri endurnýjun skógarins. Meiri nýting líforku er ein af lausnunum á loftslagsvandanum. Nýting líforku vex hratt víða heiminn og það er ekki mengandi að nýta við til brennslu ef nútímatæki eru notuð. Það er kolefnishlutlaust. Það var mikla framfarir við gerð viðarkalla á undanförnum árum og þeir eru farnar að nýta orkuna á viðnum mjög vel. Hér eru við með einn lítinn viðarketil sem við notum til þess að kynda húsið okkar. Í nútíma viðarkötlum og kamínum er bruninn nánast fullkominn og mengunin í algjöru lágmarki. Þessi kynding nýtir orkuna úr vinum mjög vel. 90% af orkunni nýtist þegar maður notar svona viðarkalla. Af því að fyrst þá brennur viðurinn og svo brenna gusin sem myndast eftir á. Forsenda þess að svona kerfi virki er að geta geymt hitaorkuna sem að ketillinn myndar í stórum einangruðum vatnstöngum síðan skammta hitann inn á miðstöðakerfið. Viðarofnar af ýmsum gerðum eru orðnir háþróaðir. Viðurinn brennur við háan hita og því myndast sáralítill reykur eða sót. Orkunýtingin er góð en auðvitað þarf eldiviðurinn að vera vel þurr og handtökin rétt við brennsluna. Kolefni sem losnar við brunan á eldivið, það hleðst aftur upp í trjánum sem eftir standa í skóginum og er partur af náttúrulegri hringrás kolefnis, ólíkt kolefninu sem losnar við bruna á jarðefnaeldsneyti.